Nu bai, nu bai, nu bai. Nu faze un téma, nu faze un téma. Nu bai, dja nu, dja sta, dja sta. Dja ben, dja ben un ideia, dja ben un ideia. Nu grava? Hã? Nho, nho aprosima li pa mostra mi si nho. Aí eu vou naquele. Awo nem cozinha ku sta, nunca bo na. Nho, anho, Aquele anho, livro nhachi. tabaco, ka? Tabaco. Anho tabaco si pa nho é modi? O que é tabaco? Pa nho, tabaco pa mi é un kuza ki ben la di fundu. Má ki nha gentis grandis ta txera, ami N txera-l tanbe. Má ki inpurtánsia isu ten pa vida di un algen? Ki inpurtánsia? No, ma é ka inpurtanti mésmu mi ta pô-u, mi ta da-u algun algun institutu na sidadi nau. Mas é inpurtanti pamodi kel-li é nos tradison, nse. Nos tradison dja na txal, é inpurtanti ki nos tanbe nu ka txal móre, nse. Ki nos tanbe nu meste txeral tanbe pa guarda kel kel-li eransa. Kel-li é kómu un eransa ki nos grandi dixanu ku el. Tradison. É tradison kel-li. Má nhu ta intende ma é droga? Droga? Droga. Pamodi ki nunka N droga? Má tabaku é droga nhu. Pamodi ki é droga? É droga. Pamodi? Pamodi kes algen ki ta toma-l ta fika dipendenti a el, ta fika ta konsumi-l i si es ka konsumi-l es ta fika dodu nho. Bu ten serteza? Bo bo mi ka fika dodu. A nho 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 ta toma-l tudu óra? Ami? Ehe. Mi nta txeu ten nhas petu asin, N ta poi oru, N ta stura, N ta pila, N ta txera. Kredu. Nho ta fabrika-l propi. Kuzê? Nho nhu ta fabrika-l. N ta fabrika-l? Nha tabaku, nha tabaku N ka gosta. Gosi nu bai N ba N ba bota nha nhas porkus la un monti midju pamodi oxi N ka para na kasa i gosi li N ten ke pitadu midju li pa N ka ta ten kaska midju pa N da-s pa N da-s kel un gosi midju.